Napakalamig ngayon. Grabe pa naman, mukhang uulan pa yata. Pre, ayun, may yosi ka. Pre, pwede bang pahit? Okay lang? Ay na, last na kasi to, pre. Pero sige, oh. Yun, pre, bilis. Pre. Ah. Uh, mm, uh, Pre, marunong ka na ata mag-yosi. ano pre? Tanga pa rin ba ako mag-yosi? Tapa nga kung marunong ka na talaga. Pre, Tangina Brad, ay sarap! Pre, sabay, sarap! Pre, ang buhay. Last na! Putang ina mo! Tatanga-tanga ka naman eh, oh. Mm, mm. Uh, uh, Tanga-tanga mo. Pre, ano? Tanga-tanga ka mag-yosi, pre. Tanga? Hindi ka marunong. Tangina mo Brad, dura-duraan kita dyan eh. Ina mo. Ano? Ha? Gawa Ha? ka. Ano? Brad! Naduraan kita! Duraan kita ulit! Duraan kita ulit eh! Tangina. Ano? Ano bang ginawa ko sa'yo, ha? Gago ka! Ito sa'yo! Ano bro? Tangina mo! Fuck you ka! Fuck you! Tangina mo! Fuck you ka! O, sa'yo na ato yosi ko. Tangina ka. Gago ka din eh. Tangina eh. Sarap! Tangina mo! Sarap! Gago! May mataba! Tangina mo!